Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Muhammad Reza Robiadin. Dimana lagi kalau bukan di channel Robiadin Tube. Simak intronya terlebih dahulu. Nah, di video kali ini saya ingin beri tips untuk ada beberapa tips yang saya rekomendasi banget buat kalian. Jadi di sini itu yang pertama adalah menghilangkan komedo maksudnya di area hidung dengan Pepsodent saja. Di sini maksudnya dengan pasta gigi. Pasta giginya boleh merek apa aja. Tapi saya di sini menggunakan pasta gigi Pepsodent. Tapi bebas mau apa aja. Nah, caranya itu sebenarnya mudah banget. Di sini kalian keluarkan odol sedikit saja. Oke. Nah, jadi di sini kita ambil secukupnya aja. Ini wajahnya udah dicuci ya, jadi kita langsung di area ini hidung. Yang pertama kali kalau kalian baru mencoba ini itu panas banget, terus mata juga perih. Tapi ini efektif banget, saya udah mencobanya. Tapi sih saya komedonya itu nggak ada ya, cuman ini buat rekomendasi banget buat kalian. Tapi hidung saya langsung bersih, agak gimana gitu. Oke, di sini lebih baik lagi tuh agak tebel. Jadi perih yang pertama kita rasakan di area mata, terus di area hidung terutama tuh apalagi dingin, ada min-minnya gitu. Oke, ini pertama menghilangkan komedo ya. Oke, pokoknya sampai emang benar tebel, sampai tertutup. Sambil dipijit-pijit ya guys, jadi biar merata. Ya, pokoknya sampai benar-benar tebel lah. Di sini saya udah menggunakannya udah ketiga kalinya ya. Oke, sampai di sini. Kemudian untuk dibilasnya itu menggunakan apa? Kalian nggak usah menggunakan air, tapi di sini kalian bisa membilasnya dengan menggunakan tisu. Berapa menit? Kalau ditanya berapa menit itu tergantung dengan suhu kalian, dengan angin kalian. Kalau emang kalian menggunakan AC di rumah, kemungkinan bisa cepat. Jadi pokoknya sampai emang di sini benar-benar kering, baru kalian bisa bilas. Bilasnya itu menggunakan jari telunjuk. Digini-giniin, dikosok-kosok sampai emang benar-benar bersih. Kemudian kalian bisa menggunakan baby oil atau bisa menggunakan Garnier yang ini. Kalian bisa menggunakan dua-duanya ini, atau lebih baik sih pilih satu aja. Saya di sini menggunakan yang ini, baby oil. Terus kalau untuk malamnya kalian bisa menggunakan ini, diratakan seluruh wajah kalian. Setelah cuci muka menggunakan Garnier Men. Garnier Men ini saya sudah coba, kalau untuk menghilangkan komedo dia enggak ya. Jadi di sini dia hanya bisa menghilangkan kulit-kulit yang berminyak dan juga flek-flek hitam, terutama jerawat. Jerawat saya tuh di sini dulu banyak. Saya menggunakan ini, alhamdulillah hilang. Tapi menggunakan ini tuh rutin gitu, 2 kali sehari. Jadi pagi dan juga malam sebelum tidur kalian menggunakan ini, insya Allah dalam 1 minggu hilang jerawat kalian. Saya udah mencoba ini, waktu itu saya nyoba 2 hari nggak pakai ginian, tiba-tiba di situ udah menonjol lagi gitu. Nih seperti ini, itu udah menonjol lagi. 2 hari saya nggak pakai, hari ini menonjol lagi. Jadi
menggunakan ini tuh harus setiap hari. Kalau untuk menghilangkan komedo ini sih ditanya nggak bisa ya, hanya bisa menghilangkan minyak yang ada di area wajah. Terus juga kalau sudah menggunakan ini, kalian bisa menggunakan pasta gigi untuk menghilangkan komedonya. Kemudian setelah itu kalian bersihkan menggunakan tangan saja tanpa menggunakan air. Kalian bisa menggunakan baby oil setelah ini bersih. Kalau emang belum bersih banget, gak apa-apa, langsung menggunakan baby oil, menggunakan tisu dilap. Langkah-langkahnya nanti akan saya kasih tahu, saya akan beritahu. Oke, ini nunggu kering dulu. Nah, jadi ini udah kering. Oke, cara membersihkannya dengan menggunakan tangan kering, jangan basah. Begini, sama seperti kalian menggunakan masker. Pokoknya sampai emang benar-benar kering banget. Pokoknya caranya itu seperti kalian menggunakan masker biasa. Kalian bisa pakai ini 2 hari sekali atau seminggu sekali, sehari sekali maksudnya. Pokoknya sampai emang ini benar-benar bersih. Jadi kalau tangan kalian kering, terus Pepsodentnya udah benar-benar kering banget, itu gampang. Kalau ditanya perih itu waktu pertama kali, perihnya naudzubillah. Pokoknya ini sampai emang benar-benar bersih banget. Oke, kalau sudah hilang seperti ini, walaupun belum hilang banget, gak apa-apa. Selanjutnya kita menggunakan baby oil. Kita menggunakan 1 lembar tisu. Ini kita tuang. Tips yang pertama sudah selesai. Oke, kemudian tips kedua. Tips kedua itu adalah membersihkan gigi agar putih. Jadi saya sudah mencoba itu 2 kali, guys. Jadi bahan yang kalian butuhkan itu yang pertama adalah garam, garam, kemudian jeruk nipis, kalian butuhkan hanya setengahnya saja. Kemudian kita campurkan bersama garam. Garamnya itu hanya setengah sendok makan aja ya, jangan banyak-banyak. Terus kalian ambil ini jeruk-jeruknya ini, butirnya maksudnya, bulir. Oke. Kemudian dengan menggunakan pasta gigi yang sama lagi,
kita akan kumur-kumur terlebih dahulu dan kita gosok gigi. Kemudian kita diamkan selama 5 menit. Nah, kemudian kalau sudah, kalian bilas dengan menggunakan air bersih seperti biasa. Kalian bisa lakukan sikat gigi ini seminggu itu 2 kali, guys. Oke. Kemudian tips berikutnya, karena daripada sayang jeruk nipisnya kita buang-buang, di sini saya agar suara kalian tidak mudah serak, terus agar tidak mudah batuk, di sini saya akan beri seperti ramuan gitu, guys. Jadi di sini kita menggunakan jeruk nipis lagi. Oke. Kemudian ini kita taruh kecapnya itu bebas merek, nggak harus merek yang seperti yang saya ditampilkan di video kalian. Oke, segini. Kemudian kalian tuang jeruk nipis ke dalam kecap ini. Ternyata manfaat jeruk nipis itu begitu banyak, guys. Oke, kita minum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asam manis yang ada di dalam mulut. Kalau kalian batuk, daripada kalian beli obat, sebelum kalian beli obat, kalian coba dulu menggunakan jeruk nipis dan juga kecap 2 kali, maksudnya 2 hari, pagi, siang, sore, maksudnya pagi dan juga malam. Kalian lakukan selama 2 hari. Kalau emang batuknya belum hilang, kalian bisa langsung ke dokter. Ya. Oke, kalau sudah sampai di sini video Oke, cukup sekian video kali ini. Semoga video saya yang berikan kepada kalian bermanfaat. Buat kalian yang baru datang di channel ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan video terupdate dari channel Robby Editor. Dan juga buat kalian yang ingin merekomendasi tempat, itu kalian bisa komen di kolom komentar. Maksudnya kalian bisa komen di channel baru saya, yaitu Rat Official. Linknya ada di deskripsi ya, guys. Jadi di situ tuh mengenai tentang makanan kuliner yang ada di Jabodetabek, tempat-tempat macam makanan yang murah, enak, khusus pelajar, itu rekomendasi banget buat kalian. Kalian bisa nonton di channel Rat Official. Semoga video kali ini bisa bermanfaat. Jangan lupa untuk like-nya. Dan juga jika ada teman kalian yang menanya cara menghilangkan komedo, cara menghilangkan batuk atau seral, dan juga cara memutihkan gigi dengan cepat, kalian bisa share video ini ke teman-teman kalian. Dan juga jangan lupa untuk bantu komennya. Terima kasih. Cukup sekian video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.